Woo kjenn wie Menschen halpen? Seelsorge Seminar nanen wie dit. Un waut es een Seelsorja? Wudd ekj jlikj een bät von to räden von miene Erfoarungen aun een Seelsorja, waut ekj selfst beläft hab, un nich bloos daut, waut ekj von aundre jehieet hab. Un ekj saj maunchmol, aul daut, waut ekj erfoaren un beläft hab un jehieet hab, daut kjemt von wua. Un waut mie wichtich es doabie, es, daut wie daut werkjlich nämen doonen, aus Gott deit ons Dinja openboaren. Un daut es, jleew ekj, waut vondoag passieren woat. Un ekj hop, daut Gott woat met sienen Jeist romgonen un eenen un dän aundren some Dinja openboaren, waut hee nich ea jewist haft, daut hee woat sajen: "Nu es mie daut kloa. Nu weet ekj, wuarom daut soo schauft." Un daut kaun die halpen aum näakjsten Städ, wua du met Menschen to doonen hast, even met die selfst to doonen hast, daut du mea Kloaheit kjrichst äwa some von de Dinja, waut wie doonen kjennen. Soo, wuarom een Seelsorge-Seminar haben? Waut es een Seelsorger? Waut es een Ziel doabie? Un jleew ekj, finj wie en Jesaja 61, sent wie mien Hauptgrunt doavon, daut Jesus saul deejanja sennen, waut openboa woat, daut hee wia dee, waut doa kjeem un deed ons raden. Daut es de Vejäwunk, daut es de Heilunk, daut es de Leesunk. Un daut es, waut hee doa openboaren deed. Un daut es eejentlich, waut een grootet Poat aun onse Oabeit aus Seelsorja es. Un doa een Seminar haben, hab wie doa, om daut wie mea ons kjennen uttuschen. Mie fält et aun, ekj jleew, soo daut junt. Ekj jleew, sea väl mol, wan wie wua aun eene Stow sitten, met wäm vetalen doonen, dan kom wie aun Probleme aun, wua wie bloos goanich weeten. Un ekj haud gaunz often een Problem. Ekj fruach latst mol wäm: "Woo deist daut, een Mensch, waut doa iernstlich Help well haben, dee weet aules. Woo kaust du däm dan noch waut sajen, waut däm halpen wudd?" Doa fält mie Rot. Un doa fält mie eene Idee, woo met soon Mensch es doa omtogonen. Un wie wudden veleicht sajen: "Na, dan schekj däm rut, dee weet jo aules, waut, dan go un doo daut, nä?" Oba ekj hab wada un wada, wan hee es faust. Un weet jie, daut es waut väl mol nanen wie een Problem. Daut es waut een Problem es. Un dee haft nich bloos een Problem met aundre Menschen, dee haft een Problem aun sikj. Un doa werkjlich nenn to gonen un daut to sieekjen. Soo Jesaja 61 un Lukas 4, 18 bat 19, doa rät daut von dit. Daut es de Profezeiunk en Jesaja, un dan Jesus selfst läst daut aum Aunfank, wua hee hia wia un dit aules vollbrinjen deed. Doa kjeem daut sea kloa, daut daut es, een Mensch es nich onbedinjt bloos Sind vejäft, hee brukt uk noch Heilungen von daut, waut hee beläft haft. Hee brukt von Leesungen, wua de Teufel am jebungen haft. Un hee brukt, am fält Licht, wua hee nich seenen kaun. Un daut es eejentlich een grootet Poat von ons aus Seelsorja, daut wie kjennen met däm toop aun siene Jefeelen, aun siene Probleme sieekjen, wua kom wie han. Un waut doo wie met dit? Ekj well een kjlien bät nenn gonen aun some von dise Dinja, waut miene Erfoarungen sent aun mien ieejnet Läwen, wua ekj jebungen wia. Un uk, woo ekj vondoag dän Dach aun väl Dinja met schaufen doo, wua Menschen met eemol kjennen sajen: "Nu es mie daut kloa. Nu es mie daut dietlich." Ekj hab some Dinja, waut ekj sea kloa finjen doo aun ons Menschen, es waut een Seelsorja werkjlich saul sennen fa sikj selfst, daut hee sien Jefeelsläwen kaun raufsaten un sien Gloowen huach stalen. Ekj hab daut soo jemolt aus een Level von Gloowen un een Level von Jefeelen. Un waut mie wichtich es, krakjt aun dise Jefeelen, wua ekj een bät nenn go, un daut wie haben veschiedenste Jefeelen aun ons, daut jleew ekj, un ekj räd nu von ons Seelsorja, dolla aus von dee, met wäm wie schaufen wellen. Oba even ekj hab, un du hast, wan du met Seelen schaufst, du hast plötzlich dien Jefeel doa bennen. Woo woa ekj dis Mensch halpen? Un ons Jefeel recht sikj doano, aus jan Mensch acten deit. Nich onbedinjt bloos waut dee räden deit, oba woo siene Actions sent to mie, doano stal ekj mien Jefeel Level no hecht. Un daut hab ekj en mie jefungen, daut daut sea groote Unjascheet moaken deit aun mie, aus ekj kaun jeloten sitten un horchen, woo een Mensch daut jeit, ooda aus ekj wan plötzlich mie aun däm Problem, wua hee bennen es, aun Jefeelen lot vewekjlen. Un hia es een Dinkj, waut fa mie wieetvoll es, wan ekj kaun mien Gloowen huach haben, positiv, aun disen Gloowen no hecht kjikjen. Daut ekj kloa hab, de Glooweslevel, dän hool ekj huach. Ekj finj aun mie soo, aun dise Oabeit, daut ekj moak Entscheidungen mott räden, doano aus woont et hechste es. Wan doa toom Biespel eene Persoon no mie kjemt un rät von siene Eheprobleme ooda siene Nobaprobleme, waut emma daut es, ooda siene ieejne Suchtprobleme, daut kjemt doaropp aun, daut ekj pletslich aun dee Probleme nodenkj un een sea eefacha Rot wudd haben fa daut, jo. Dan weet ekj aul fuaz, waut däm Mensch fält. Es mie fuaz kloa. Wuarom? Wiels ekj näm daut Problem un ekj sat däm ver mie en miene Jefeelen aun un weet, waut ekj wudd met dee doonen. Un weet jie waut, daut deit sea väl mol nich rajcht schaufen. Wiels mien Jefeelslevel, dee jeit no hecht. Un waut deit daut, wan ekj aun däm Problem naunkjikj? Un ekj hab daut sea jefungen, daut wan ekj mie too sea aun däm Problem nenlot, waut hee haft, dan sie ekj selfst uk doamet vewekjelt. Dan woa ekj aun, ekj denkj uk soo aus hee denkjt. Ekj näm Partie soo aus hee deit. Un daut kaun sennen tweschen Maun un Fru, jo. Wan de Maun sikj utschett äwa de Fru, un de Fru deit soo un soo, un dit es waut hee schauft, un dit es waut nich schauft, un soo deit hee emma, jo. Un dan wekjel ekj met daut, un lot mie aun dise Jefeelen hecht oabeiden, un dan wudd ekj jlikj am to sajen, Maun, wan du soone Fru hast, es daut, daut es äwent uk nich mea groot soo eefach. Woo wie daut dan doonen? Soo dan wekjel ekj doamet nenn. Un dan wudd ekj veleicht aunfangen to räden, well, ekj hab weens nich soone Fru. Ons jeit daut scheen. Un ekj räd von, woo wie daut haben, aun dise Dinj, wua hee Probleme haft. Daut es, wua wie väl nenwekjlen doonen. Un ekj hab daut jemoakjt, daut eena mott een bät stell hoolen opp dise Städ. Wan mien Jefeelslevel sea huach es, dan fang ekj aun dise negative Dinj aun to schaufen. Ekj weet nich, auf junt daut soo jeit, aus jie weeten, von waut ekj räden doo. Oba dan fang wie aun de negative Dinj aun to schaufen. Wie fangen daut aun rut to sorten. Un wie nämen ut aul dee eefache Rots toom am halpen met daut. Na, dan sust veleicht mol eene Bloom brinjen, ooda dan sust veleicht mol dit doonen, ooda dan sust veleicht mol daut doonen. Daut sent aul dee utalje Dinj, doa doo wie met schaufen. Un daut sent feine Rots, ekj well nich sajen, daut wie daut niemols nich noch sullen doonen, oba ekj hab mie jefungen, wan ekj opp däm Wajch aunfangen doo, met daut Dinkj to schaufen, dan ran ekj mie väl mol selfst em Enj. Un wua ekj em Enj kjeem, es, ekj haud mol eene Fru, waut krakjt daut Poat bie ons wia, wan äa Maun, un dee haud aul äare Probleme doa, un ekj jinkj krakjt dit Stekj no, un doa beläwd ekj daut, daut ekj kjeem gaunz em Enj, wiels see haud jieda Dinkj aul jeprooft. Dee haud aule jeprooft, waut ekj deed. Un schlieslich, ekj wort mau eemol aun, ekj sie em selwjen Problem bennen, ekj weet nich wieda. Un aun dit hab ekj mie sea kloa jefungen, daut wan wie aus Seelsorja disen Gloowen huach hoolen doonen. Ekj horch, woo de Persoon daut jeit, un näm de Grunt von Woarheit rut un fang mie doa aun nenn to loten, daut doa eene Jnod es fa dän Mensch, daut wie nich mol derwen von dit aula räden. Well, hee mott sikj utscheiden, jo, oba ekj bruck nich mien gaunzet System aun daut nenlajen, toom daut ekj am doa kaun rutleiden. Soo, wan ekj disen Gloowen huach hab, dan kaun ekj Entscheidungen moaken äwa Gloowen. Wiels, wan toom Biespel miene Fru eene Bloom brinjen nich schaufen deit, dan es doa waut Trubbel, jo? Un daut es nich de Bloom, daut es nich miene Fru, doa es em Hoat een Trubbel. Un doa aun dise Vespräakjungen, waut Gott selfst jejäft haft, daut aun Jesus finj wie dise Heelunk. Daut haft mie väl jeholpen aun dit Jefeelsläwen. Un dan daut näakjste Dinkj, dit bruck ekj väl mol toom dän Mensch erkjläaren, woo feelst du dan, jo? Waut passieet dan? Un hia bruck ekj sea väl mol to erkjanen, daut wie haben aun dise vea veschiedne Sorten Jefeelen, waut aun ons akten doonen. Eent es daut kjarpalje Poat. Un ekj hab daut hia soo aufjemolt, bloos toom met daut schaufen, ons bittaschte Poat, wua wie leicht naunkjikjen es aun woo de Omstend sent. Waut sent daut fa Probleme? Waut hab ekj fa Probleme? Ooda waut haft jana fa Probleme? Un daut ekj aun mie selfst dit uk finjen kaun. Wan ekj too sea bloos utalich kjikjen doo, un well dise Dinja utsorten, dan kom wie noch nich nenn aun doa, wua de Wartlen von sent. Soo, ekj nan daut soo, ons bittaschte Poat von Mensch, dee haft Jefeele. Un väle von ons, wie rechten ons doano, even wie aus Seelsorja, wan wie met Seelen schaufen doonen, dan kjikj wie doa bloos aun däm Problem aun, waut doa es. Wie wellen däm Problem vesieekjen to leesen. Un daut es een utalja Problem, jo. Un wie motten emma aun denkjen, soo aus een Boom, wan dee Frucht droagen deit, dee nemt von wua de Sauft. Un daut bruck wie hia uk to denkjen. Daut wan de Mensch en dise utalje Probleme es, dan haft dee wua ennalich waut, wua dee dise Sauft von nämen deit. Soo daut de Mensch, daut wie daut kjennen kloa haben, de utalje Jefeele, un dan hab ekj daut näakjste, dit finj wie en Mose 2 Varsch 7. Doa sajcht daut sea kloa, daut Gott, dee muak dän Mensch von een Ieedkjlieta. Soo daut es een, wie kjennen sajen, daut es een bät Jereetschoft, waut Gott hia opp dise Ieed haft nenjesat, wua hee well sien jeistlichet Läwen met oabeiden. Un wie brucken uk soo naun to kjikjen aun ons, nich bloos däm, ekj wudd sajen, wie sent sea wundavoll jebut, oba wie motten denkjen, wie haben nich een Kjarpa hia fa eewich, wie haben een Kjarpa fa dise Tiet. Un daut es waut Gott jemoakt haft, un dee Kjarpa haft Jefeele. Un dan hab wie daut näakjste Poat, waut wie sent jefangen jenomen, daut es daut Fleeschelje. Daut es sea en connection met ons Kjarpa, jo, natieelja Kjarpa, kjenn wie sajen. Daut connect, un väle von ons, wie kjennen daut nich mol jescheit uteneen. Een Mensch, waut en Sucht es, dee, wie wudden sajen, däm sien Kjarpa, däm sien Bloot, däm siene Sucht es aum Kjarpa, daut hee Alkohol brukt. Dee, jo, es en Alkoholsucht bennen. Oba doa, opp de selwje Jeläajenheit haft hee uk de aundre Sucht, waut et driewen deit, wua de teuflische Macht bennen es. Soo daut es toop, ekj saj emma, daut es sea dicht toop. Natieelich Läwen, un wie finjen en de Bibel von, daut de natieelja Mensch venemt nuscht vom Rikj Gottes. Well, es daut bloos de natieelja, ekj wudd sajen, de fleeschelja Mensch, dan es et noch kloara. Reema 8, doa sajcht et soo kloa, 8 Varsch 5, daut de, wäa fleeschlich jesonnen es, es fleeschlich, un wäa jeistlich es, es jeistlich. Un daut wie dise Unjascheet kjennen een Mensch methalpen, un nich bloos een Mensch methalpen, even aun ons, wan wie met Menschen schaufen, daut ekj emma wada moakj, wan dee Mensch doa met eemol sett un soogoa aunfangt to fläkjen äwa sien Partner to mie, waut moak ekj fa Action doa aun? Räaj ekj mie opp, wan de Mensch schlajchte Räd haft? Räaj ekj mie opp, wan hee haft jesajcht, hee well sikj no Menschen dootmoaken? Huh, daut es oajch. Soo fa mie selfst mott ekj kloa haben, daut soone Räd, daut dee doonen mie leicht aun mien fleeschelje Poat aunschieren. Un wan ekj daut lot un mie aunschieren, dan woa ekj jebungen, om werkjlich de rajchte Entscheidungen moaken, waut mie positiv opp dän Gloowen hoolen deit. Soo, un dan hab wie daut näakjste Poat, daut es onse Seel. Well, de seelische Poat es waut vondoag, wua wie hia toop sent. Wie wellen vondoag hia mea lieren un morjen, äwamorjen, waut doo wie aus Seelsorja. Un wie denkjen, aus Seelsorja well wie aundre Menschen, aundre Seelen vesieekjen to sorjen fa dee, daut dee woaren dän rajchten Wajch finjen. Oba wie motten hia uk aun denkjen, wie haben uk eene Seel. Daut wie opp een seelischen Wajch ons en Jefeelen nenloten, woo jan Mensch daut seelisch jeit. Un doatoo bruck ekj seelisch kloa haben, wua ekj sie. Daut ekj een Vestentnis hab äwa eene Seel, jo? Dan es daut jeistelje Poat, daut es de Medd. Daut es onse jeistelje Entscheidungs-Actions, kjenn wie sajen. Doa es, wua wie Entscheidungen moaken doonen. Un wan ekj werkjlich nom Fleesch no Entscheidungen moaken doo, dan woat de Jeist vespälen, jo? Un daut es krakjt, wua wie aun de Probleme nenranen. Daut wie dise Kloaheit haben, dise vea veschiedenste Sorten von Jefeelen. Ekj nan daut Jefeelen, jo? Nich bloos Jefeelen, even onse Entscheidungen sent daut. Un kjenn wie dee? Wuarom ekj von dit räd es, waut ekj selfst erfoa, ekj well met doavon räden, wua ekj en Depression wia. Ekj hab Joaren jehaut, wua ekj sea deep en Depression wia. Un doa es, wua Gott mie dise Dinja met eemol seenen leet. Un ekj kaun nich sajen von irjent een Mensch, waut mie dit erkjläaren deed. Ekj kaun bloos von besennen, woo miene Jefeelen werkjen deeden un woo ekj doa bennen mie met eemol finjen deed. Derch Openboarungen von Jebäda sach ekj met eemol, daut ekj funk aun, de Jefeelen von de teuflische Macht to jleewen. De Jefeelen aun mie wieren, daut ekj sie veloaren bie Gott. Ekj woa nich moaken. Fa mie es nich Jnod. Ekj hab nich jenuach Goodet jedonen. Ekj hab nich jenuach bekjant. Daut kjeem aula opp een Klomp aun mie aun. Ekj wia enne Seelenangst. Eene groote Angst. Doa bennen läwd ekj. Un doa deed Gott mie derch miene Fru äa Jebäd, okay, ekj säd, ekj wia nich een Mensch, ekj kunn daut sajen, daut Poat, wia miene Fru äa Jebäd, waut ekj jleew een jeweenlichet Jebäd wia, oba doa deed Gott mie met eemol openboaren, daut mien Gloowen es jerecht no de teuflische Läajes von Jefeelen. Doa es wua mie dit soo kloa rutdacht, no Reema Kapitel 7, Varsch 15 un wieda, doa rät daut von, ekj doo daut, waut ekj nich well. Un daut, waut ekj well, daut doo ekj nich. Un doa cancel ekj met rom. Aulsoo, wan ekj daut doo, waut ekj nich well, wäa sie ekj dan? Un hia funk ekj mie, soo aus dee Varsch sajcht, aulsoo finj ekj aun mie, daut met mien ennalichet Jemiet deen ekj Gott, un met mien fleeschelja Mensch deen ekj de Sind. Un daut es waut ekj funk. Un dan daut vesäkjen toop to stalen, woo es daut dan mäajlich? Wie finjen en 1. Johanes soo kloa, wäa von Gott jebuaren es, deit nich Sind. Aul dise Dinja, en Reema 3, Kapitel 3 sajcht, wie sent rein aula Sinda, un doa es nich een Mensch jerajcht, uk nich eena. Un dee Varsch toop to stalen, dee dacht mie doa met eemol opp von dise Veschiedenheiten, waut wie aun ons haben. Un aus mie daut oppdacht, dan met eemol wort mie kloa, daut ekj ne Radunk brukt. Because ekj, elenda Mensch, wäa woat bestonen ver Gott aus Mensch? Nich eena. Un doa es dis Jesus Christus, waut mie raden deit. Nu met eemol dacht mie daut uk opp. Aulsoo, wan ekj nu aus een Kjint Gottes, un ekj wia een Kjint Gottes en miene Depression, ekj twieweld aul, oba ekj haud et kloa, ekj wia bekjieet. Dan met eemol wort mie kloa, daut een Mensch, waut een Kjint Gottes es, met eemol noch Sind deit. Wuarom? Wiels de fleeschelje Macht rom ons. Doatoo bruck wie disen Jesus. Doatoo es Jesus jekomen, daut hee dise Sind wajchnemt, un nich mol bloos daut, hee es jekomen, de Woakjen von dän Teufel to vestieren. Soo, wan ekj dan nu en dise Jefeelen huachkom un moak met eemol ne Entscheidunk, dan aus miene Jefeelen sent, dan doo ekj Sind. Sajcht en 1. Johanes 3, Varsch 8: Wäa doa sindicht, dee es vom Teufel. Un wan ekj uk een Kjint Gottes sie, wan ekj sindjen doo, daut es vom Teufel, dan mott ekj kloa haben. Un dit es daut, waut mie schient een wieetvollet Dinkj to sennen, Menschen werkjlich to halpen aun dise Dinja, daut see dit met eemol vestonen kjennen. Doa bruck wie aus Seelsorja ons uk aun to priefen. Emma wada. Ekj hab lang jedocht, soone weise Prädjasch, waut emma opp een Meeting sitten un emma de Bibel läsen un emma prädjen doonen un emma Seelsorjeoabeit doonen, dee wudden je aul nich Tiet haben, om noch wua mootloos woaren. Dee wudden aul nich soo leicht wua domme Räd haben ooda proste Räd haben. Dee wieren soo goot aul aun aul dise Dinja. Un weet jie waut? Dee Ensecht haud ekj aundasch. Ekj bruck vondoag dän Dach aus Seelsorja gaunz krakjt soo goot ne Erwakjunk aun dit un ne Erkjantnis aun dit, daut ekj woa noch mol fleeschlich. Un besondasch doa, wua wie meed woaren. Doa woa wie fleeschlich. Un wan wie fleeschlich sent, dan doo wie Sind. Doatoo es Jesus jekomen, daut hee de Woakjen von däm Teufel vestieren deed. Finj mie em 8. Varsch soo kloa, mie es däm nu soo wieetvoll. Ekj haud däm lang nich vestonen. Daut es een Mensch noch mol, wan ekj een Kjint Gottes sie, un ekj sie eemol mootloos jewast, ooda eemol veleicht soogoa domme Räd jehaut, ooda wäm jegrunzt, ooda wäm een Fluch jejäft, waut emma, na, dan sie ekj nu bloos veloaren. Wiels een Kjint Gottes sindicht nich. Un dise Erkjantnis aun Seelen to halpen aun dit, wie haben sea väl soone Dinja aul jehaut, daut de Mensch kjemt un jleeft, hee haft kjeene Hopninj. Hee haft sikj bekjieet, daut wist hee, oba ekj sie wada en Sind jefollen, de Bibel, dee sajcht, dan sie ekj nich een Kjint Gottes. Un dit bruck wie to vestonen, doatoo, wuarom wudd Jesus jekomen sennen, Probleme to leesen, wan hee ons bloos raden deed? Soo aus Gott sajcht, hee well de Sind soo wiet aus Oosten vom Wasten, soo wiet well hee dee wajchdoonen. Hee well am Mäa aundoonen, wua daut deepste es. De niee Bunt sajcht, june Sind well ekj niemols mea denkjen. Well, waut schot et dan Sind? Wie brucken dise Radunk un daut wie dit kloa haben. Soo, Efeesa 4, Varsch 1, wie haben een kjlien bät en daut nengonen, daut wie onse Beroopunk kloa haben. Dit es een Dinkj, waut mie uk wichtich es fa mie selfst. Ekj jleew, mie es et nich soo wichtich, aus jie mie fa een Seelsorja hoolen, ooda nich. Mie es et nich soo wichtich, aus de Mensch, wua ekj met schauf, mie fa een Seelsorja helt ooda nich. Oba mie es et sea wichtich, daut ekj kloa hab de Beroopunk, waut Gott fa mie haft. Un auf mie dan nu woat een Seelsorja jenant ooda waut emma wie von Nomen doonen, es mie nich soo wichtich, uk wada nich, aus de Gow, waut Gott mie jejäft haft, daut ekj dee kloa oppem Grunt hab. Dit es een Dinkj, waut wie aus Seelsorja uk brucken, daut wie brucken ons doafäa to hoolen, gaunz eefach jesajcht. Wan wäa no ons kjemt un frajcht, ooda phoned no ons un frajcht: "Sent jie de Lied, waut doa Counseling doonen?" Daut Wuat woat hia väl jebrukt, somm Städen woat Seelsorja jebrukt. Un ekj wudd sajen, ekj hab lang Trubbel jehaut met sajen: "Jo, wuarom? Sent jie de Lied, waut doa Counselor-Lied sent?" Dan vestuak ekj mie jeweenlich een kjlien bät hinja mien Vestoak no Huachmoot un kroop dan bät hinja un wist nich, nä, waut fa Wieed ekj sull sajen. Un dise Kloaheit, daut wie haben, wan ekj mie utjäw von Mensch to vetalen, dan jäw ekj mie ut fa daut, waut Gott mie jejäft haft. Nich en däm Senn, daut ekj hab nu een grootet Diploma hinja mie stonen, ooda ekj hab groote Professoren, waut mie haben jelieet, un dee hab ekj hinja mie, ekj weet, waut ekj doo, doch es et krakjt daut selwje. Ekj mott gaunz kloa haben, daut ekj däm Stool sett, wua Gott mie haft hanjesat. Doa mott ekj Bibelgrunt un en mie Kloaheit em Jeist haben, dit es daut, waut Gott von mie well. Dit es opp dee Städ. Doa haft nich een Huachmoot Rum, uk nich een Vekrupen Rum. Beides nich. Daut es beides Huachmoot. Ekj saj emma, faulsche Deemoot. Latst wort een Thema, wua jeft et faulsche Deemoot? Aus ekj mie daut äwa haud selfst utjedocht, un veleicht hab ekj. Oba ekj nan daut faulsche Deemoot. Wie haben maunchmol, bewiesen ons sea deemootich aun: "Na jo, ekj weet nich, auf ekj sie. See nanen mie soo." Daut sent excuses, waut wie brucken doonen, om wie wellen for sure nich en disen Huachmoot nenkrupen un sajen: "Ekj sie een Seelsorja", jo? Soo, oba doa, weet jie, daut es een sea wieetvolla Stool, wua du kaust bowen setten, wua du kjeen Twiewel doaropp hast, aus Gott die doa haft hanjesat ooda nich. Un daut es, waut wie Seelsorja sellen haben. Un dan well ekj dit en Levels saten. Un ekj well die nich en dän Level hansaten, wua du nich han kaust. Ekj well die bloos methalpen, mau en dän Level nengonen, wua Gott die hansaten deit. Un hia sent wie sea väl mol, wie vesieekjen ons to vestäakjen hinja onsen Huachmoot un sajen to Gott: "Ekj kaun nich." Krakjt soo aus Mose deed. Ekj kaun soo metfeelen met am, dan hee säd: "No, Gott, daut doo ekj nich. Daut kaun ekj nich." Gott sajcht: "Du saust gonen." Un Gott haud mea Rot un hee gauf uk nich opp. Un ekj wensch, soo deed hee nich en ons. Hia es mie een bät krakjt dise Beroopunk en Efeesa Kapitel 4. Doa rät et von, daut wie aus Jefangene aum Harn. Paulus jlikj wia jefangen bie de Juden, wua emma hee wia. Un hee nand sikj een Jefangena aum Harn. Un dise Jefangenschoft wensch ekj junt aule aus Seelsorja, daut jie werkjlich jefangen aun Christus wieren en june Gowen. Daut jie faust aunjepakt sent met eene Kloarheit von Gott. Dit es miene Oppgow. Un ons fält soone Menschen opp dise Welt. Wie haben soo väl Menschen, waut ekj weet, dee haben Gowen. Un dee haben nich Tiet. Sie ekj eena? Soo aus daut. Best du eena? Daut wie dise Kloarheit nämen, daut wie aunjepakt woaren, jefangen jenomen von dise Kloarheit von Gott, daut ekj sie dee, waut Gott vondoag well daut haben. Un dit sent Dinja, waut ons fälen doonen. Deemootich, daut sajcht hia soo, jefangen aun Christus. Onse Jefangenschoft vom Teufel haft Jesus jefangen jefieet un hee haft ons Gowen jejäft. Dise Gowen, daut wie dee aunnämen doonen, aus wie sent aunjepakt. Krakjt soo aus wan ekj haud 1000 Dolla jelieet von somebody, toom een Dinkj doonen. dan sie ekj veauntwuatlich, dee 1000 Dolla to doonen, daut et schauft. Un krakjt met dise Gow es daut dan. Wan du eene Gow hast, oh, dan felt mie nu fuaz een Dinkj bie, un ekj hop, jie woaren nich soo sennen, oba ekj haud en Bolivia mol eene Seelsorj-Klaus, dit. Doa wia uk een Nacho jekomen, waut interessieet wia fa daut, un aus ekj foadich wia, dan kjeemen doa dree Stekj no mie un säden see: "Ekj sie nich een Seelsorja." Nä, soo kompliziert aus du daut moakst, soo vollkomen aus wie motten sennen, daut sie ekj bloos nich. Ekj hab väl to väl Schwakheiten. Sent wie soone Menschen aus daut? Ekj säd, soo scheen, wan du diene Schwakheit jeseenen hast, auf Gottes Jeist jeschauft, dan best du krakjt vondoag Jeläajenheit, dee aula loos to woaren. Daut es waut Gottes Vespräakjunk es. Dan best du krakjt von vondoag aun een Seelsorja, wan du kaust dee Schwakheit aum Kjriez droagen, dan best du dee loos. Because daut es waut Seelsorja es. De Mensch daut Licht doa moaken, daut hee seenen kaun. Un daut wie doa bennen werkjlich dise Kloarheit, dise Beroopungen erkjanen. Enne Städ, oh jo, nu kaun ekj seenen, nu woa ekj doch mau eemol schaufen gonen, dan bäkj wada schwind opp. Nä, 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 ekj kaun nich. Aundre Städ, wua ekj eene Seelsorj-Klaus haud, wia uk, kjeemen twee Stekj no mie lota un säden see: "Ekj hab daut rein aula jelieet. Ekj weet daut aula, waut du jesajcht hast. Es mie nuscht framd. Bloos mie fält een Dinkj." "Waut es daut?" "Well, et kjemt kjeena no mie. Kjeen Mensch jeft waut rom aun mie." "Waut mott dan jedonen?" "Well, ekj säd, ekj hab bloos eene Auntwuat, du best nich een Seelsorja." Wan een Seelsorja es een Mensch, wua een Mensch well no gonen. Wan ekj Problem hab en miene Seel, ekj go no soona, waut daut rom jeft aun miene Seel. Soo, dit sent Jeheemnisse, waut wie dise Beroopunk finjen kjennen. Wie haben veschiedne Gowen. Un ekj well nich sajen, wie haben hia aule äwareene Gowen aun dise Dinja, oba daut wie dise Dinja kloa haben un dee doonen. Deemootich aun Gottes Ea. Daut es daut aundre wichtje Dinkj, waut wie aus Seelsorja brucken, es daut dee Dinj, waut ekj doo, daut ekj dee kloa hab, daut deit Gott derch mie. Un doaraun kaust du die priefen. Wan du hast vesocht, eene Seel to halpen, un dee jeit krakjt soo onjlekjlich fuat, dan kaust du die leicht soo feelen, na jo, ekj vesto uk nich. Miene Results sent nich sea goot. Weetst du, waut daut es? Dan es doa noch een kjlien bät Huachmoot bie die. Nu well ekj nich sajen, daut wie nich sellen vesieekjen, Menschen to halpen, daut wie goode Results haben. Wan onse Enstalunk brukt to sennen, daut ekj sie Gott sien bät Jereetschoft, daut es aules, waut ekj sie. Un daut, waut hee derch mie deit, es, waut passieren kaun. Wan ekj mie doljeschlonen feel, wan ekj nich hab kunt een Mensch halpen, woo feel ekj mie dan, wan ekj wäm hab kunt halpen? Huachjehowen, jo. Dan rutsch wie steil opp un dol. Eemol sent wie dol, eemol sent wie huach. Un daut haft to doonen met, aus wie Menschen jeholpen ooda nich jeholpen. Nu well ekj nich sajen, daut ons daut nich saul sea freien, wan eene Seel jeholpen es. Oba onse Enstalunk em Hoat mott emma kloa sennen, daut wie Gott danken fa daut de Mensch jeholpen es. Un daut es noch een Dinkj, waut onse Beroopunk es: deemootich, jeduldich un Leew. Un dan dise Eenichkjeit to haben. Daut es aul en Efeesa Kapitel 4. Dise Eenichkjeit en disen Jeist. Ekj saj maunchmol, daut es veschieden, aus wie een Jeist von Eenichkjeit haben ooda eene Eenichkjeit em Jeist haben. Een Jeist von Eenichkjeit mank Menschen jeft et äwen mank Reibasch. Dee haben eene Eenichkjeit, woo see stälen foaren un Reiba foaren. Oba dise Eenichkjeit em Jeist es besonda wada jedocht aun de Hauptsach Gott. Wie haben ons Jebäd soo kloa: Dien Wellen saul passieren hia opp Ieed, soo aus dee es em Himmel. Dise Eenichkjeit. Daut wie emma kloa haben en onsen Gloowen, waut Gottes Wuat lieren deit, daut wie dise Eenichkjeit haben en dise Oabeit, daut de Jeist Gottes saul leiden. Dee saul räden, dee saul deenen. Ekj well aules op haben, daut et daut kaun sennen. Weetst du waut, daut schauft soo fein, wan wie een opnet Hoat haben. Wie wellen doa noch wieda nengonen. Wan doa es bloos een Gott, doa es bloos een Jeist, doa es eene Beroopunk to eene Beroopunk. Soo wie sent beroopen aus Seelsorja, daut wie werkjlich ons Hoat opmoaken doonen fa Seelen. Wan wie aun denkjen aun dän Numma eent Seelsorja, waut wie daut baste von lieren kjennen, es ons Jesus Christus. Un waut deed hee? Daut baste Bilt, waut du un ekj seenen kjennen von am es, wua hee siene Henj utstrakjt un aum Kjriez wia un säd: "Es ist vollbracht." Daut es een Seelsorja. Aule Schult, gaunzet Hoat, wia op fa de gaunze Welt. Un Numma eent Seelsorja aun dise Beroopunk, wua ekj saj, eefach es een opnet Hoat haben. Un wan du een opnet Hoat hast, woo väl Huachmoot haft doa bennen Rum? Woo väl Ekjjet haft doa bennen Rum? Woo väl Sind kaust noch metdroagen met een opnet Hoat? Soo doaraun es eene Vollkomenheit, wuatoo du un ekj beroopen sent aun dise Seelsorjeoabeit. Ekj jleew, wie brucken disen Level to seenen. Ekj hab hia uk jemolt, waut väl von ons sent. Wie haben väl mol, like, wie doa. Un wie aus Seelsorja brucken doa to sennen. Ekj mott daut rajcht schwind mol doonen, goa nich lang trigj. En eene Klauss, waut ekj horchen deed, doa bruck ekj gaunz toop met mie. Un doa wia eene Klauss von, dee haud een Kuffel doa, wua dee äwaranen deed. Un dan säd ekj: "Weetst waut, wan ekj nich äwaran, dan well ekj kjeene Oabeit mea doonen." Soo ekj bruck daut, daut wie erfelt woaren, Streem des lebendigen Wassers äwaranen doonen, wan daut nich deit, dan kjenn wie nuscht doonen. Weetst waut, ekj saut doa. Un ekj wist, mien Kuffel rand nich äwa. Wiels ekj must mie schuwen, toom woare Dinj doonen. Ekj must mie schuwen fa de Klauss, ekj must mie schuwen fa counseling gonen. Un ekj kjikjt emma wada no de Klock un ekj kjikjt emma wada nom Kalenda. Un daut Kuffel rand nich äwa. Doa must ekj opp de Kjneeen ligjen gonen. Un prachren: "Gott, halp mie, wiels et schauft nich." Un ekj saj manchmol, de Seelsorjeoabeit, doa wua wie daut aun, daut nich schauft. Väl Menschen, waut doa Forma ackren, nich väl om de Seel drom jäwen, dan moakj jie daut veleicht nich. Oba de Seelsorjeoabeit moakj wie daut. Weetst waut, daut sent soo, ekj sie soo dankboa, daut wie daut moakjen. Doa es, wua wie kjennen wada opp de Kjneeen gonen. Doa es, wua wie kjennen mau eemol toostonen: "Ekj weet nich. Dit schauft nich." Un daut bruck wie. Oba doatoo sent wie nich beroopen. Daut mott wie kloa haben. Wie haben soogoa een Varsch jeläst, Psalm David, jlikj, sajcht daut, daut een vestadnet, vebroaknet Hoat woascht du, Gott, nich veachten. Un daut stemt. Oba hee well ons nich doa ligjen loten, daut wie daut emma haben. Hee well ons doa rut halpen. Un daut es krakjt en dise Loag, wan wie noch mol meed woaren aus Seelsorja. Un wie feelen nu opp de Kjneeen om Stool gonen un roaren. Daut es eene Jeläajenheit, wua Gott ons wada erfellen deit. Oba daut es nich onse Beroopunk. Daut well wie kloa haben. Wie sent to eene besondre Beroopunk. Un dan, weetst waut dan passieet? Wan wie doa wada erfelt woaren, dan hups wie doa bowen han un dankscheen. Daut docht ekj aul soo: "Gott, wan ekj ieescht wada opp de Kjneeen gonen, du woascht mie wada oppfellen." Daut woat, daut deed jesajcht, daut woat nu wada. Daut es oba uk nich beroopen. Daut sell wie doonen. Onse Beroopunk es to gonen. Daut es onse Medd. Doa hast du kjeen Trubbel met Huachmoot un kjeen Trubbel met ful sennen, kjeen Trubbel met beleidicht woaren. Doa best du on duty. Doa jeist du. Un weetst, daut es waut scheen jeit, en dee Loag to sennen. Ekj saj, dan woa wie nich mol aun, daut wie een Kjriez haben. Wan wie ieescht voll on duty sent met Seelen sorjen, met Seelen halpen, met Seelen säkjen, dan deit ons nich de Buck wee, nich de Kopp wee, nich de Feet wee. Miene Kjneeen sent maklich un aules foat. Because ekj hab mien mind aun verwoats gonen. Un daut es waut Gott ons beroopen haft. Un ekj jleich daut. Ekj jleich doa bennen to läwen. Weetst waut, wan wie ieescht jerat bliewen, auf ekj opp latst huachmootich sie. Dan entwäda ooda ekj sie bowen ooda unjen. Hab jie daut mol jemoakjt, daut Seelsorja? Zemorjes, na jo, daut es wada schwoa. Vondoag saul wada Klauss sennen. Un ekj mott noch met disem vetalen, ekj mott noch met janem, un ekj sie een bät henjen. Waut deit daut dan? Dan klamt daut. Wie sent nich to daut beroopen. Wie sent beroopen toom gonen, schaufen. Nich kjikjen, woo wiet hinjen du best, nich kjikjen, woo wiet ropp du best. On duty sennen. Un daut es onse Beroopunk, de besondre Beroopunk, waut wie haben. Un doa sent väl von dise Vespräakjungen bowen. Daut Gott woat bie ons sennen. Hee woat ons nich auleen loten. Un nich mol bloos daut. Hee sajcht, daut sent en 1. Korinta, doa sajcht hee, daut sent nich onse Woakjen, waut Dinja beschekjen doonen. Wie sent Gott sien Woakj. Wie, un hee sajcht, jie sent de Tempel Gottes. Un dit sent de Stoopen, waut ekj jleew, wie aus Seelsorja sellen haben. Een opnet Hoat haben. Wan junt et nu woat kunstvoll väakomen, Seelsorja to sennen, ekj saj, du brukst bloos kloa moaken, daut du dien Hoat op hast fa Menschen. Lot die nenn aun aundre Menschen un moak die op fa dee. Mie denkjt daut noch, aus ekj een junga Jung wia, un ekj jleew vondoag noch, Gott gauf mie aul aus een junga Jung dise Gow von met Seelen schaufen. Ekj haud sea väl mol Menschen rom mie biem Vetalen. Ekj haud doa nich soo väl äwa jedocht aus lota. Un daut brukt daut. Wie brucken opnet Hoat to horchen. Un jie kjennen daut sea goot moakjen. Wan jie met eene Persoon to doonen haben, daut woat nich lang dieren, daut jie enwoaren, aus dee op sent ooda nich. Un dee haben veschiedne Moten von op sennen. Some, dee woaren veleicht nich en de public, soo daut dee kunnen veleicht wua auleen stonen un sitten een bät soo, dee sitten doa un doonen nuscht. Waut kjennen dee noch mol waut beschekjen? Soo sitt mie daut met soone Prädjasch. Ekj kaun nich seenen, daut daut een Prädja es. Dee steit doa, wua eena akjen, jrabbelt siene Jeschicht velenjd. Oba wan du naun jeist aun dee Persoon, dan wakt dee opp. Meist aus hee ieescht säd, dee kaun soogoa noch Chiclet jäwen, waut sajchst du, dee aula? Räden un molen toojlikj. Dan moakst daut. Wan dee wua auleen es, dan es dee isolated. Un soo sent Menschen veschieden, some, dee kjennen nich auleen sennen, dee brislen aule Wäaj mank. Un wan du waut räden west, kaust nich mol, wan see haft hee aul waut aul beläft. Doa sent aul dise veschiedne Gowen, waut doa sent. Some sitt ons no Schwakheiten, oba deep em Hoat, nu, wua deep nenn gonen em Hoat, doa woascht du enn, aus de Menschen opnet Hoat haft. Un daut es, waut wie Seelsorja brucken to sennen. Un wie brucken nich, un weetst du waut, onse Klauss hia jlikj ekj to haben opp soon Wajch, wua wie ons vestonen kjennen. Wie wudden ons goot kjennen Rädna enloden, waut aulahaunt University un huach utjelieede Counselors sent, oba daut kaun sennen, wie wudden nich väl kjrieen von daut. Soo, un wie, met ons plautdietsche Mennoniten, wie brucken ons Wajch, woo wie doonen ons opmoaken. Daut wie en deeselwje Kultua ons nenloten doonen un een opnet Hoat haben. Näakjste Bilt Numma 22, daut wie uk dise Stoopen nämen aun ons aus een Seelsorja. Wan du west Seelsorj-Oabeit doonen, daut du kloa hast, daut du de Radunk hast. Een Seelsorja, waut well aundre Seelen halpen, hee twiewelt äwa siene ieejne Radunk. Dee woat nich sea leicht Leesunk finjen. Wan wie dise Radunk, wan wie nich de Kloaheit haben opp de Radunk. En aundre Wieed, mie es et nich gaunz dietlich, daut Jesus werkjlich miene Sinden aula woat vejäwen, waut ekj jedonen hab. Un ekj weet, daut ekj hab emma Trubbel met mie met oajren aus Seelsorja, ekj saul nich. Un ekj vesäkj daut uk emma, hinja em Staul to gonen, wan ekj doll sie. Oba wan ekj werkjlich jerat wia, dan wudd ekj mol kjennen opphieren met doll woaren. Soo, dan fang ekj aun to twiewlen, es miene Radunk dan werkjlich? Ekj saj, dit Dinkj bruck wie Kloaheit to haben. Wie finjen en de Schreft een kloara Varsch, daut daut sajcht, een Blinja kaun nich een Blinja leiden, dan woaren see beid em Growen enfaulen. Un ekj hab soone Tiet jehaut, wua ekj selfst en miene Seelsorj-Oabeit met däm toop mie eemenj feeld, ekj wist nich wuahan. Wan ekj nich Kloaheit haud äwa some von de Dinja. Un doa saj ekj, un dit es een Dinkj, waut ekj junt aula wudd to roden, daut dit es Numma eent, de Stoopen nämen, waut wie brucken. Un soo uk de Stoopen nämen, met Menschen halpen. Wan ekj well een Mensch, ekj haud mol een Mensch, dee wull opphieren met drinkjen. Hee, daut wia siene Laust. Un hee, daut wia een groota Trubbel, waut hee haud. Un dan räd ekj to am von, aus hee kloa haud, daut hee bekjieet wia. No, hee wia goanich bekjieet, oba hee wull uk goanich. Ekj well, ekj sie nich hia jekomen om mie bekjieren. Daut woa ekj tus nich kjikj doonen, daut mott bie de Jemeent doonen. Oba mien Drinkjen well ekj opphieren. Un weetst du waut, ekj wia aum Enj met daut. Ekj wist nich, waut mott ekj nu doonen. Woo kaun ekj Menschen halpen, waut nich sikj bekjieren, waut nich aun Gott jleeft, waut nich aun de Krauft jleeft? Well, ekj vesocht natieedlich, saj, dan motst du veleicht mol daut Chiclet jäwen, enne Städ drinkjen. Ooda nemst Kjnakjsot. Dee es Kjnakjsot nenn, dee mott doa ne Fupp. Dan steit Schmeeken, Schmeeken well uk opp hia. Dee es doa Kjnakjsot nenn. Dan dee es een Henja Fupp Chicle nenn. Dan woaren die darscht un Chicle kjeepen. Jeft daut ne Krauft? Daut es nich een Seelsorja. Soo, dit sent Dinja, waut wie selfst motten kloa haben, dise Radunk es Numma eent. Daut es, wua wie aunfangen dan, jo. Wan wie wellen een Mensch halpen. Un dan kjikjst nich no, nä, wie wellen een kjlien bät trigjgonen no daut. Wan dit de ieeschte Stoop es, dan kjikjst du nich aules, waut dee jedonen haft. Un dit es, wua ekj aum Aunfank von räd. Dan kjikj wie nich soo sea, aus daut een Supa es, aus daut een Hura es. Dan kjikj wie, waut en sien Hoat es. Un wie beeden am de Radunk aun en sien Hoat. Soo dan kjikj wie äwa de Trubbels em Hoat nenn, doa es, wua wie aunfangen to schaufen. Un dit es miene Erfoarunk en de Seelsorjeoabeit. Wan ekj ieescht well, un daut es uk een Dinkj, waut doa nenn komen deit, ekj hab maunchmol dan, dan es de Mensch meist bat doa. Mie sitt soo nich soo kloa, jo, ekj sie schuldich, ekj bruck disen Jesus. Na, wua ekj feelen, okay, dan woa wie nu aul bäden. Nich wiet wajch. Daut schauft nich. De Entscheidunk mott wie am loten moaken. Ekj hab soo väl mol vesocht, de Mensch en de Bekjierunk nenn to schuwen. Un daut deit jeweenlich toostoppen. Woo doo ekj däm schuwen, es dan, wan ekj räd von de ieeschte Dinj, wua ekj mol domols dit bekjand, dan kaust du dit nich doonen. Un dan woascht du mau de Buße doonen äwa dit, waut du hia sajchst. Dan stoppt et too. Wie brucken stendich em Hoat. Ekj saj mau, wan du eemol en däm sien Hoat nenn kaust, daut hee werkjlich von Hoaten opmoaken deit, dan bliew en daut Hoat. Go nich rut no de ieeschte Dinj un vesäkj dee doa rut to schuwen. Dan bliew doa bennen, daut woat passieren. Un dit es uk een Dinkj, waut sea kloa moaken deit. Waut een Unjascheet moakt. De Radunk daut ieeschte. Un wan de Radunk ieescht kloa es, dan kjenn wie aunfangen met de Heilunk to schaufen. Dan sent doa soone Dinja, wua hee em Hoat vewundt es. Entwäda Junk es am orrajcht behaundelt, ooda sest wäa haft am domm jesajcht, ooda soogoa hee haft een aundren domm jedonen, daut deit am noch emma wee, waut hee jedonen haft. Daut sent aul de Heilungen, waut hee no de Radunk brukt haft. Because dan es hee jebäst. Ekj saj, de Akjsteen es Jesus Christus. Doa mott wie aunfangen to buen. Dan kjenn wie de Kjlatz nopp saten, waut et brucken deit. Dise Jebungenheiten sent, waut hee loosloten mott, jo? Dee brukt hee nich. Ekj saj maunchmol, wie wudden uk sajen, oh jo, dee mott noch bekjanen, dit mott noch bekjanen. Ekj jleich daut uttoloten von, du motst bekjanen. Ekj jleich am ne Jeläajenheit to beeden, waut et wudd doonen, wan hee aum Licht kjeem. Waut een Unjascheet wudd sennen, aus du daut em Diestren helst, aum Licht komen deist. Dan mau eemol een Felt aun bie, dit wudd de Herr goot schaufen. Un daut sent väl soone Dinja, waut wie de Stoopen brucken to gonen. Loosloten es een aundret Dinkj, uk fa ons aus Seelsorja. Wan wie met Seelen schaufen wellen, daut wie de Probleme loosloten. Ekj hab, dan wie aunfangen deeden, 6,5 Joa trigj em Zentrum to schaufen, daut ekj wist, wie wullen volltiedich doa schaufen. Dan wia wie tus bie onse Kjoakj un ons wort een Säajen metjebrocht un fruach de Leida ons, fa waut ekj wudd jleichen, wan see bäden deeden. Dan säd ekj, ekj wudd om dit eene Dinkj, wua ekj besorcht wia, wua ekj haud Trubbel met. Wiels wie hauden dan aul väl met Menschen jeschauft. Ekj haud Trubbel met, wan ekj een Dach äwa haud met Menschen jeschauft, dan jinkj daut enne Nacht nenn. Ekj kunn nich loosloten, jo. Un ekj wist daut, wan doa wudden aul dee Schwierichkjeiten komen, un ekj wudd tus em Bad lijen, dan wudd ekj nich kjennen enschlopen, daut wudd hia bloos dreien un dreien un dreien, daut wia mien Problem. Un dan hauden see extra een Jebäd fa ons, fa daut. Un ekj sie soo dankboa fa daut. Ekj jleew, ekj wudd noch meist kjennen en twee Henj äwatalen, woo väl Nachten ekj haud jecounselt. En dise 6,5 Joa. Un doa well ekj bloos Gott de Ea jäwen. Wie brucken loostoloten. Daut es nich onse Oppgow, dise Laust to droagen. Daut es Jesus siene. Daut well hee doonen fa ons. Un doa bruck wie een Wajch to haben, daut wie dise Dinja kjennen werkjlich loosloten. Dit es een Dinkj, waut ekj jleew, waut wichtich es, daut wie aus Seelsorja kloa haben. Wie kjennen ons wälen, waut fa Seelsorja west du sennen? West du disa sennen? Ooda west du dee sennen, ooda west du jana sennen? Eent es een belodna Seelsorja. Un wie finjen goot sennen. Un ekj well kjeene Menschen rajcht doonen, oba ekj finj Seelsorja, Prädjasch, kjenn wie sajen, waut rein gaunz beloden sent. Un ekj jleew, jie wudden surprised sennen, woo väl von onse Seelsorja deep en Nervenpellen sent. Wan see kjennen daut nich droagen. Aul dee Schwierichkjeiten, waut en de Jemeent vejeit, daut loden dee sikj opp. Un daut es nich Gott sien Plon. Doa sent soo väl Seelsorja, dee lijen opp de Kjneeen aum Stool un prachren: "Gott, halp mie." Un dee gonen, stonen opp one Erfolg, one Erhörung. Wuarom? Wiels Gott haft nich jeplont, ons to halpen droagen, waut wie ons selfst opploden. Hee deit ons de Laust halpen droagen, waut hee ons jeft. Aul de Gowen, waut hee ons jeft, de Oppgow, waut hee ons jeft, dee woat hee doa halpen droagen. Oba dee, waut wie ons selfst opploden, dee woat hee nich. Daut hab ekj sea kloa jefungen. Dee bruck wie loos to loten, om Kjriez to droagen. Daut es, wuatoo Jesus jestorwen es. Om daut hee dee opp sikj nämen well. Un ekj nan dit een belodna Seelsorja. Ekj nan jant een fria Seelsorja. Un dit es een erfellda Seelsorja. Un du kaust die wälen, woona du west sennen. Du brukst nich de Laust droagen. Un dit es een grootet Poat, waut mie wieetvoll es, werkjlich to erkjanen, daut ekj darf nich aundre Menschen äare Schwierichkjeiten opp mie nämen. Waut ekj kaun doonen, es äa aum Kjriez leiden. Soo aus dis Erfellda deit. Kjikj mol, doa es daut Kjriez. Doa kaust du hangonen. Un ekj kaun even aunbeeden, ekj well met die toop gonen. Wie wellen aum Kjriez gonen. Woo doo ekj daut? Dan kaun ekj miene, ekj bruk daut maunchmol soo stell, jo. Wan doa eena es, waut doa aun Depression es, wua ekj soo kloa kaun metfeelen, dan näm ekj miene Jefeelen von Depression un go met am toop nom Kjriez. Kjikj mol. Dit es, ekj feel. Dit es, mie daut jinkj. Dit es, ekj deed. Komm, wie wellen nom Kjriez gonen. Dan näm wie siene Laust opp ons un gonen nom Kjriez un leiden doa han. Oba ekj darf dee nich metdroagen. Un soo sent dise Dinja, woo wie kjennen werkjlich Sachen loosloten. Hia hab ekj twee Sorten Seelsorja. Un waut von west du sennen? Ekj hab dis eenem, dit nan ekj een Seelsorja. Un jant nan ekj soone, waut nich Seelsorja sent. Un wie haben too väl soone Staut. Jäw opp. Jo, väl soone Menschen, dee jäwen opp. Un ekj sie uk mau soone, na jo, waut well ekj met däm Mensch? Jan haft jo jesajcht, waut daut aula wia. Oba dee kaun je mol, dee haft well je goot. Dee es jo sas mol em Zentrum jewast. Well je nich. Daut sent dee, waut doa bowen stonen un strank raufrieekjen. Oba dee, waut werkjlich een Seelsorja es, un daut es dan aus Jesus wia. Dee nemt een Strank dan han aun daut Loch, wua jana es. Un weet jie, wuarom daut een Seelsorja es, waut doa han jeit, es doawäajen, wiels een Mensch, waut doa to halpen fält, dee kjikjt nich mea enne Hecht, dee kjikjt no rauf. Dee es meed von enne Hecht kjikjen. Un daut jeft waut mearere Bilda han. Enne Hecht kjikjen opp de Prädjasch, enne Hecht kjikjen opp de Seelsorja, enne Hecht kjikjen no Gott. Doa sent dee meed von. Wuarom? Gott es nich soo, oba derch daut Menschen soo sent, jleeft hee, Gott es deeselwja. Un dee es em Enj un mootloos, ekj kaun nich, fa mie es kjeene Hopninj. Un fa soon Mensch es daut, bruck wie gaunz em Loch nenn to krupen. Ekj saj maunchmol, een werkjlicha Seelsorja es wellich, sikj daut dol to lajen, daut Blootloch, un dreien däm opp sikj nopp, daut hee unja em Bloot licht un am opp am helt, nenn rutkrupt. Daut es een Seelsorja, wellich to sennen. Un daut brukt horchen. Daut es een kjlien bät waut ekj aum Aunfank säd, deed. Dan sent wie opp to mol horchen, woo de Mensch daut jeit, enne Städ aul fuaz sajen, nä, haud sikj uk nich daut aules sult doonen. Dit es je bloos waut daut kost. Dit es je waut daut aula brukt. Wan du mol haudst aundasch jedonen, dan wudd daut nich soo dit sennen. Ekj saj, een soon Mensch es daut, es nich de Oppgow, noch mea nopp to schmieten. Du hast daut mol aula loos to loten. Wiels Jesus sajcht, Gott sajcht en daut niee Bunt, ekj selfst well en dien Hoat wonen. Diene Sinden un Onjerajchtichkjeit well ekj nich mea jedenkjen. Soo, wie brucken äwa to kjikjen. Wie aus Menschen kjikjen väl mol aun de Sach aun, waut ver Uagen es. Oba Gott kjikjt em Hoat nenn. Un daut es waut wie sellen soo erkjanen. Äwa de Trubbels em Hoat nenn kjikjen, woo de Mensch daut jeit. Un weet jie waut, dit haft wada met Vejäwunk to doonen. Doa well ekj uk nich nengonen. Oba wan wie äwa de Probleme kjikjen em Hoat nenn, dan kjikj wie, woo de Mensch daut jeit, enne Städ woo dee von Hoaten daut jeit, enne Städ waut hee aul jedonen haft. Un doa bennen kjenn wie Seelen finjen. Gooden Morjen. De Punkt Numma 1 hia, wie bie ons, een Seelsorja, dee saul siene Radunk en de Heilsgewissheit secha sennen un nich twiewlen. Wiels wie haben mea to beeden aus waut de Welt haft. Wie haben een Jesus, dee ons frie moakt un dee moakt aulem frie, dee no am kjemt. Hia wieren Jedanken, soo aus Barnabas, hee haud een Hoat, daut es een Frint doa, hee haud doa, wua ekj mea nieschierich to wudd sennen. Soo, Jesus, dee muak Barnabas reed un daut wie ons uk wudden loten reed moaken. Un Barnabas haud een Hoat fa Johanes. Wie sent ons de Radunk secha. Un nich soo aus ons jelieet es, daut wie twiewlen sellen. Wie sent välmol daut, onse Menschheit deit soo twiewlen, daut wie daut secha sent, daut wia Punkt Numma 1. Punkt Numma 2, daut wie ons Hoat wudden gaunz opmoaken fa de Seelen. Hab wie ons Hoat gaunz op? Ooda waut hab wie doa to beeden? Ooda moakjt de Persoon aun ons aus Christ, daut ons Hoat op es fa sien Hoat? Ooda moakjt de Persoon, daut wie no siene Fäla kjikjen doonen? Un moakjt de Persoon opp eemol aun waut wie fokussen doonen, aus wie no siene Fäla, aus Mensch wudden Fäla kjikjen, ooda aus wie kjikjen doonen, daut wie am mea to beeden haben, daut wie eene Erleesunk es fa am. Soo eene Persoon säd, hee wia no wäm jefoaren, un aus de Mensch wia eworden, daut hee veleicht no daut Hoat sieekjen deed un nich no Fäla, dan haud hee sikj oppjemoakt. Un ekj jleew, daut es sea wichtich. Ekj weet von mie, ekj hab Persoonen, wua ekj mien Hoat uk kaun sharen. Punkt Numma 3 wia de Beroopunk. Daut es en Efeesa 4:1 sajcht, hia hab wie ons met oppjeschräwen, daut wie de Beroopunk nich vestäakjen wudden, sonda daut wie de Beroopunk läwen wudden, wuatoo wie beroopen sent. Daut wie de Gowen sieekjen wudden, wuatoo Gott ons beroopen haft. Wan wie de Gowen jefungen haben, daut wie dee wudden brucken. Un wan diene Gow eemol aundasch es aus dien Noba siene ooda dien Frint siene, daut wie ons doa nich jankren loten. Daut wie nich wudden met dän aundren siene Gow schaufen. Daut wie de Gow, dee wie haben, daut wie dee nich wudden vestäakjen, daut wie dee wudden brucken. Un daut wie wudden tru sennen met dee. Punkt Numma 4. Wan een Mensch nich jeholpen es, waut wudden wie doonen? Ooda waut doo wie dan? Feel wie ons, aus wan wie nich haben sea jenuach jerät, ooda aus wan wie haben Fäla jemoakt? Ooda wan dee jeholpen es, waut wudd daut dan ons doonen? Oba wan wie nich jeholpen es, daut wie weeten, daut wie daut baste jedonen haben, daut wie Gott daut wudden äwajäwen. Gott woat de Dinja, Gott woat sikj weeten. Gott haft een Ziel met jieda een von ons. Un väle Menschen sent nich reed, om Jesus to bejäajnen. Väle Menschen, dee sieekjen un dee wellen de Entscheidunk kloa moaken. Ekj kjan eene Persoon, hee sajcht, hee well daut secha sennen. Hee deed daut, woo mott maun sajen, hee well sikj secha sennen. Un Punkt Numma 5, wan wie meed woaren, daut wie jemaunt haben, wua wie ons kjennen metdeelen. Hab wie irjentwäm, wua wie kjennen ons Hoat met sharen? Weet jemaunt krakjt, woo mie daut jeit? Jo, wie hauden doa soo en onsen Krauns von Numma 1, daut es krakjt daut, wua Dani von räden deed, wan de Mensch aunkjemt no ons un rät doavon, du best een Seelsorja ooda du best een Counselor, woo feelt sikj eene Persoon, wan wie fuaz woaren sajen, nä? Un wan ekj doa nenloten doo, wan eena een sea stoakjen Twiewel ooda irjent von eene Persoon wudd gonen, irjentwäa kjemt aun un sajcht, daut see wellen See wellen met eenem räden. Un du best een Counselor, du best een Seelsorja. Un dan sajen to eene Persoon: "Nä, ekj sie nich soo", na, waut deit eene Persoon, daut dee schlitt sikj too, nich? Dee wudd sikj fuaz soo feelen, na, wan dee aunweeten, waut eena soone Oabeit deit, un dan fuaz sajen: "Nä", waut haben see dan noch fa een Valor toom wiedagonen, nich? Waut wudden see dan noch kjennen kjikjen, daut see noch kunnen wiedakomen doano? Un daut wie Gott wudden de Ea jäwen doafäa un de Aunerkjanunk aunnämen, wan Gott ons jewält haft doatoo, daut wie daut met Freiden kjennen doonen. Daut wie Gott dän Dank wudden jäwen un emma wada Gott de Ea jäwen doafäa, daut hee ons jewält haft to soone Staut un daut wie daut kjennen brucken. Daut näakjste, daut es, nich aun dän Problem nogrowen, sonda em Hoat nenkjikjen. Nich de Problem bloos opp dee gonen, na, du hast dit un dit aula nich sullt doonen un aules, sonda du äwakjikjen em Hoat nen, waut es doa jeworden en dee Persoon? Waut es en dee Persoon äa Hoat jeworden? Wuarom es dise Staut? Un ekj hab daut erfoaren, wan eena dee een bät jefroacht haft von äa Läwen, irjent soo waut see wellen doa, von de Trubbels, dee weeten soo aula, waut see haben orrajcht jedonen. Wan ekj, du hast orrajcht jedonen, daut weet jie woll aula, waut wie haben orrajcht jedonen, dan mol em Hoat nenkjikjen, waut es en dien Läwen jeworden? Un doa kunn irjentwua von kjlien aun, wua waut jeworden sennen. Un mie perseenlich en de Seelsorjstow haft et soo Staut jegonen, ekj haud doa eene Lied bennen, un opp eemol sajcht eene Fru: "Mien Dad wull mie mol em Borm nenschmieten. Un von doa trud ekj kjeen Maun mea." Dee haud sikj bloos soo jedonen. See wia gonen un haud em Borm nenjekjikjt, see es daut äwajekjikjt, nu haud hee äa Henj aun Kjleet jefoten, dän nu jeschubst. Säd see, von doa hab ekj daut Vetruen gaunz vebeiselt von een Maun. See kunn daut nich mea truen. Dan, daut es wuarom. Nich bloos du hast een Deel Fäla jekjikjt, sonda bowen äwa em Hoat nenkjikjen, daut wie doa enne Kjast nenkjikjen, woo steit daut doa em Hoat growen, seenen waut doa es. Onse Jefeelen beharschen, wan wie met dee toop wudden sennen, wia uk, daut wie daut wudden beharschen met de Jefeelen, wan dee irjent Dinja wudden rutbrinjen, daut wie doa nich wudden aunfangen opptoblosen. Wan du mol soo un soo deetst, dan wudd daut aul woaren. Dan wudd daut aul, weetst du, daut ons Sennen woat saunft un goot bliewen fa de Persoon, daut dee kaun Vetruen foten. Daut daut doa woat goot sennen un nich aunfangen to beschuljen, eene ooda de aundre Persoon, daut kunn leicht doamet woaren, daut daut wudd soo Staut woaren. Un ekj freid mie fa eene Fru doa met, von junk aun, ekj kaun nich gonen. Daut es nich bloos mank de Mana soo. Ekj kaun daut nich. Wan Gott haft äa jesajcht, go doo daut, un see haft jesajcht, ekj kaun daut nich. Un von dän Dach noch, ekj kaun daut nich. Soo, ekj säd aul, ekj weet väle Mana, un Frues haben sikj toojeschloten wäajen daut, oba de Mana, dee opp väle Städen, wua ekj jehieet hab, Gott haft an wullt brucken, un dan haben sikj wajchjeschmäten un irjent schlajchtet Läwen nenn, om daut see nich durwen fa Gott gonen Oabeit doonen. Un haben see doamet kunt beschekjen, wan Gott wäm haft jewält, du woascht ne Oabeit doonen fa am, dan woascht du gonen, nich? Un wan wie soo lang woaren derchstrugglen met aule Sorten schlajchtet Läwen, irjent soo waut, dan woat Gott doch noch een Dach sajen, weetst du waut, ekj woa die doa brucken doatoo. Weetst du, Gott es Gott. Un daut es een jewaultja Gott. Daut es nich de kjliena Gott, daut, wie kjennen een Hoat haben, daut es de Gott, waut Jesus von Doot oppwakjen deed. Un daut es deselwje, wua wie vondoag waut met to doonen haben, waut dan 2000 Joa jewast es. Un doa kjenn wie dan goot hia, wan opp eemol sajcht, nu go du. Woa wie nich hia aun sennen. Ekj wudd Moot toospräakjen, wan eene Fru es un see steit, daut dee daut feelen kaun, moakt opp un goot, daut Gott doaderch uk beschekjen kaun, daut de Heilje Jeist beschekjen kaun un seet wieda to komen. Krakjt soo goot, wie sent aula beroopen toom Deenst doonen, nich? Wan wie daut kjrieen von Gott, woa wie gonen, woa wie nich oppbieejen. De Numma 5 es, nich kjennen loosloten, daut fausthoolen. Wie hauden eene Fru, wua von räden deed, kaun nich loosloten. Hab wie Vetruen, daut wie daut kjennen gaunz en Gott siene Henj lajen. Besonda wan wie irjent eene schwoare Oabeit derchdoonen, waut doa en de Ehe irjent waut es, kjenn wie daut en Gott siene Henj lajen, daut wie woaren gaunz Fräd haben aus Seelsorja doaräwa. Daut en Gott siene Haunt lajen, hia Gott, kjikj mol, du kaust schaufen un du woascht daut wieda doonen. Un uk en ons eejnet Heim es daut. Hab wie daut, wie daut Gott en de Haunt lajen, ooda doo wie, wan wie, wua ekj dit, ekj woa dit en Gott siene Haunt nenlajen. Nu hab ekj gaunz Gott daut äwajäft, hab ekj gaunz äwa Gott jejäft. Du, nu woat hee doa aun schaufen. Oba nu es daut noch nich fuat soo, aus ekj daut well han. Jo, woa ekj daut leewa doch wada trigjnämen un de Jeist haft oba aul wult aundasch schaufen, bloos dee haft mol wult aufproowen, waut wull wie doonen. Weet jie, dan go wie doa trigj no, un daut deit een weinich, dan doo wie wada selfst, un wie kjennen nich loosloten. Daut emma wada un emma wada han. Lot wie Gott vetruen un daut en siene Henj lajen.